Oyeka nombelembele oyeka sehloko sofelemsi nomfana uyamemeza nombelembele Sikhona sesikwena sukele ngene. Ebahlalini sibuyile. Abafana bantoni? Akanxizi. Shiya indoda imile efondini. Yo what a big day. Hey lisuku olukhulu Jamaka J. Eqala ubulisa abahlali eqala okay bakubona kukhona. Mandinibulise bahlalini. Siphinde sabuya apha kwishow yenu enithandayo uNxizi. Sizoniphakela man sizoniphakela. Ibhokobhoko liyabaleka namhlanje liyobuza impilo eyalethe. Eke. Liyobuza impilo. Dawo ezikude efondini. eDublin madod. Indawo ezibalekile. Talking about iDublin Jamaka J. Fondile isuku olukhulu for our biggest man etimini yethu efondini. Indoda ekwaziyo unyamezela isuka esitulweni ingabi nangxaki. Iwini World Cup ezimbini isuka esitulweni. Iphinde iwine no URC. Sithetha indoda enkulu namhlanje J. Khawuthi sithetha ngabani efondini. It's too much. Sithetha ngoRG Slayman. Nyala abanenkubeko bethatha ba uthi ba uRG indoda engamandi usuka esitulweni. If be any nation leyana RG ngesistarter and also ingathi siyazina abahlalini ba it doesn't mean xa kwezikubhokobhoko sesitulweni xa uqasa uqala esitulweni ba awukho strong okanye ku10 no une reason for leyo ilento Springbok soloko ufuthi uyaziqaphela each like second half kulapho ziphangela khona Springboks is because amadoda afana no RG Slayman namhlanje 50th cap yakhe namhlanje that's too much khake sicingele hey yazi ndingomnye wabantu Jamaka J hayi ndizotsho bahlale zange ngicinga uRG angafika kwi50 caps now eza injuries 2 years ago yakhumula before World Cup 2023 bendisithini kule kunqisi sithi kuwe Jamaka J uRG kodwa udependa njani kuye elikroko RG yazi to be honest with you RG geze ezinye players ezisondele ku100 caps if bengahlutshwa izinto injuries but ikhona bekhe wamisisha kakhulu umisishe close to 2 years 2 years and inizwe leyo ku-international khumzanje inhloko nithi hayi ndisitsho kuwe ndithi Jamaka J hayi mina RG andimsi 2023 World Cup shem hayi warecoverisha just in time winela URC neMunster then wangena sambona phaba ubuyile RG but ke yabona with into zika RG I think if we play manontswampu uzohlala ubantswampu because same thing yenza no Peter Steph Detroit abantu sebecinga Peter Steph Detroit nxa ledolo kwathiwa out umjonge ngoku uzaba yilantuka uinominee possibly 3-time nominee of the World Player of the Year and Jamaka J uvusa nyini kodwa ke masiqozile ka RG because uvusa enye point Jamaka J so RG number 1 imfikela kamandi nale cap because udlala kwi home ground yakhe ndithi udlala Leinster so home ground yakhe yabo and yathando ke phayana kakhulu befuna dominator could they call him bathi ngumuntu weqembu ntoni isiqela is a team man thanda ngumuntu wonke but into what I like about RG and this is always what I say about Springbok culture because now orasi it's like umthi uqhawule igqabi umthi ukhulile mkhulu usakhe igqabi thatha lakhe igqabi uyolityala kwenye indawo uhamba ngeyakho iline thatha players like RG Oesthuizen bathi bench you know what I'm saying if you look at the bigger picture Jamaka J into esiyikhumbulayo basiwine World Cup asayikhumbula uba uRG besuka esitulweni so World Cup the World Cup eziyi4 asikhumbula uba uRG besuka bench and that is what is most important thina abantu berugby singa understand here but it's about a 23 man game umuntu asuka esitulweni but i-contribution ayenzayo win World Cup it's too much and uphinde ucinge kaloku ba RG naye enforcer kaloku elantukeni because uyena Eben awunoqasa bayi2 awukwazi banobiza line out exactly yabona enforcer you need la mntu lo baleni manalana la nto kaloku lana ndiyazi ayibiza yini can ibizeni bahlala ku comments yes you need lando so unesivinini ike so uRasi uyaba fortunate ba afumanye le group of players abene enforcers yi2 inqabile nto le ungabana locks that means but inqabile bene enforcer because we have ulanduka ulodiya akayiyo is a 5 yabo ukhazama enze lo bhende ubhetye bakhe unewariyala igqango siyami yayibona unodiya is not is going to give you a solid game straightforward game basics kahle yabo so but you need la enforcer so yena ke ngokuxaxa udibini as uyepen ngene yena yabona so aphinda enforcer kakhona so 50th cap
It's too much. It's amazing, Lamfana or Archies Neyman, in terms of achieving. Because remember, it's kept almost 90% of them suke stulweni. Yeah. And Yeah. but in the balekile consistency. Yabo, to understand, but okay, what is the bigger picture? Yabona ngokujonga 2027 Jamakas J. Ne? If as players bezigcine inhloko pha ngo 2019 2018 ura sebefika ongosiyami ngesiphi. Ngebe kabana changing room. Ngebe silo kalo. Exactly. Yabona? If ndikhumbula ixesha uArchie wayeqaliswe no Archie eqaliswe no Landuka no Yeben Esterberg. Hey, abahlali we couldn't believe but as champs waqala zoyi-2 Hayi weird, yeah, combination is right. Sasikhoma hey man but ke ezobe bensitsho ke ba alamanje manje ayacomplementana kakuhle man uLanduka uRasi ufumene igroup of players ezi-right but wakwazi usebenza kuye ngonto leyo. Ibuyela back kuba juniors yakhe as uDr Rasi. You know, sometimes we take things for granted ngabantu. Managing those egos. That level of, remember, RGS Neyman is probably in enforcers in the world, top 5, top 3, if not. Yeah. That's what I'm saying. 100%. At club level, at URC level, where we watch him as well. Yeah. He's the number 1 URC lock. Number 1. Undoubted. But we didn't title last season. Yeah, but we figure, RG for the last 2 years, the last 2 seasons, URC was winning the zombie in titles. That's what I'm saying. Go season 1, we have to injure. No, John Klein. Yep. By Pagamis URC. Last season, what Leinster Pagamis URC, Nina Bekalifman URC guy. So we're talking about an undoubtedly one of the world's best enforcers, if not 50th cap. Yeah. So, ebona ureze into ye-egos, uRasi ukwazi umanage i-egos. Sake saba nabo P10 abayi3 kuba ke sawungena etimini ke ngoku hayi zange yenzeka lento. And ke ngoku ufike as players ziya complementana uyayazi ba ku game ethile ufaka abani ku game ethile ufaka abani njani. Yeah. And if sibe ngathi calculated because if you're monopoly ngobusana ufaka uPollard ngoku eza kicks bezivital but akasiniki lando yo Sasha noma Nilibok but eza kicks alifuna uzigubha eza kicks zakhe Jamakas J. So yeah, kufuneka sithethe kahle apha kuthiwa ndijonge apha something apha ku TikTok xa ndiposta izinto zami. Yeah. Yabona abantu xa sibahlisayo oPollard mhlambe kufuneka sithethe ngesixhosa ungafaki English because algorithm yayipick up la nto sibona ngathi ngoku umuntu siyamahlisa. So but ke ndathetha kahle ngesixhosa Jamakas J. Ne? Ndithi uPollard unayo indawo yoshiwa ngumdlalo. Yamshiyike uJamakas J. Lento be evident against sidlala ntoni neItaly. And that's what I'm saying. Asitsho ba urongo but umdlalo awukusadlala lamdlalo wakhe udinga inqina lakhe lodwa. Yeah. That's what I'm saying Jamakas J. Sinengxaki ekhoyo ngokentsha. Because uma Nilibok inqina likhona. Yeah, Sasha Feinberg ngomezelo inqina likhona. Uzambika kanjani uPollard against Ireland? Yazi the reason sithi ba inqina kaPollard lifuli phansi ubonakala ka phofu libonakele in fact ubona game eItaly like the first half ibithayithi kanjani uyabona so kulapho ngoku at least ubuild esa scoreboard pressure ke ngoku noba let's say noma ufumene u50 meter penalty ikwi angle you know Pollard obviously is going to uzokulandukela just esa scoreboard pressure to keep ilanduka nje ticking but you know second half yeah pick it before you second half yeah uSasha akuniki lona ngenqeni no uzama ukuthi uSasha from an angle akwazi ukha ima I'm not saying okay angle if yakhumbula because imqala ujam into kaPollard sidanga aba kukhaba ima yakhumbula kuSasha uphosa ngabe kuFrance hayi unoPollard vele siphosa ngaphambili no Sasha usemncinci mamela kaloku ne sentsho kwi-game ezinje ya umzikele World Cup there is kwenzo yonke lena because senzela for iWorld Cup yabo and kuright uSasha fakwe kweza pressure nentontoni kweza zinto zonke but kukaza games ungakwazi uziluze za games eziya so if is Springboks besingenayo lento yayo second half because lento second half le panisha yonke umhlaba yeah if besingenayo lento yela second half ibizosikhosta lento yela imagine besidlala neAustralia yasileqa second half yaphela vuthu tuyila befaka amaqheko Jamakas J sufaka amaqheko kule equation no uKenan Mood was there uSasha not that uSasha wandiboniswa into ngayo ngoSasha but uSasha I understand is usakhula ngumntana uselulutsha but ndifuna ithi ihambe iphele lanto kuba uSasha not hype lanto ba uSasha sengumntana because umzekelo uSasha ubethe iAll Blacks twice win a rugby championship twice
sizathe sithi sivume nini ba uSasha iplayer esolid yabo, but just that ke ngoku with onto leyo masiyekeni manje sithi ba uSasha Khoka yenze a mistake. Okay, yonke iplayer yenze mistake, but ezinto ezenza ngoSasha ufike la selfishness ningayithandiyo isikakhulu kuye le ubona banansi iplayer labecanga kwakhe benoyipasela yo try izinto eziningilohlobo zininzi ke into ezikaSasha zilo la hlobo, but naxa se converter kuya converter, so uthi udithi sendi in fact sibaninzi sithi sesithe uSasha wathi week no ideka nithi sendithi uSasha week uSasha ezenye into second half not ba week uSasha ngako week Sasha uthini uyacapukisa uyazi ngikhumbuzele enye ibhulu belikwekeleka lo yi-podcast lesithi uSasha week uzawubhatyeza mfaka uPollard. Yayikhumbula no le and yangicapukisa no le yangicapukisa over because for me yazi intoni Jamakas J. I'm not saying by players zethu ne, or I'm not talking for Sasha, I'm talking for Pollard or Mani Libbok. But kukho la nto kuthiwa generational talent. Ne? Kufuneka ingenile. Ingena ngengane. You understand what I'm saying? An example, Dan Carter, ngena ngengane All Blacks. True. Ne? Richie McCaw, ngena ngengane All Blacks. Siya Collins, ngeke ngena yellow card. Ngena ngengane. Uzamile shema ngena ngengane. Umuntu wethu daka wakithi. Ne? Sasha Van okay Mani Libbok ngene ngengane ku Springboks simbone Bhatyaza kakhulu futhi ne because bekho la period uPollard ebebhatyaza with freedom if uyakhumbula ngaqashe le COVID Australia Australia la teenage tournament Bhatyaza without care uPollard egqutya zonke ibhali sayiluza la championship because of uPollard ngathi wenza amasibom that's what I'm saying but ke ngisuthi xa kuthiwa xa kunqonqoza emnyango kwiposition yakho ngelishwa mntakabawo kuzafuneka uvule vilile ru kuzafuneka emvule uDamian Williams ngenkani kula 2023 World Cup antoni besinikwe ixesha lahamba ixesha uDamian Williams wanqonqoza wangena ngenkani sikweli xesha nangoku likaSasha. You know what I'm saying? Wonke umuntu ungena ngenkani because i-mistakes zizokwenzeka Jamakas J. I-mistakes true zizokwenzeka. Coming back to le ndaba ka Andre Pollard. Pollard lwasiluzo afuna xa wasiluzo si-rugby championship ngoku yakhumbula ngoku yakhumbula kahle ukumbela coach coach ogqotha because of kukho yena it's not a matter of Pollard not him being good as a kicker of his Springboks. Player ibanayo lanto ba ube off form. I think Pollard was but yeah off form yayi offside. Off form is something else. Lanto leyo iya understandeka ize lanto ka but uSasha into zakhe ziyacapukisa ngazabantu ba understand le Themba ziyacapukisa uSasha ngosidlale ne lanto ka sidlale rugby championship last year akathi ubunedole le wrong uzangathi Kamecha All Blacks Kamecha All Blacks manje iqala bafuba lanto ba yayino cost lanto ka team yonke lanto saphela siwina but iqala bafuba into ibinokwenzeka but Jamakas J umthatha ngeno zakudala umntana kaloku ndiyakhawulela ndizapho siyakhona ndikhumbula and ndifuna sithi sisongele naba kaSasha yabo ababathanda ukulwa nami ngendaba kaSasha qha just that I know Sasha is a very very good player and Sasha is going to be a Springbok player for a very long time uSasha caps as 100 uSasha 100 caps siyayibona if ayeka nje ezisimilo sakhe esiphambene uSasha lento ngisho ba number one, he's a very very good player but endazenza yakhe ingase aziyeke manje sesicaphisile umzekelo obedlala iZitomas always kwatsala iplayer nje out of nowhere cost team yellow card cost team izinto zakhe ziyacost team and ezincinci like unnecessary lazini if yena mena concentrate egaming yakhe uSasha I promise you uDan Carter lo ngengapha uDan Carter kodwa ke Jamakas J ne sizawuthi ke mina ke Jamakas J ba it's just a matter of time we'll back sithethe last week or the last podcast ndathi kuwe umntana uzabe ephethe how many caps this season uSasha uphethe how many caps big games uphethe All Blacks uphethe Ireland true then after that ikhona Australia zonke uziphethe that means experience iphumile right next season 2026 yabona umdlala nathi sizoya kuyo singafika lona izobe libhokobhoko next year next year nyaka wesine siya ku World Cup namntana nizabe vuthiwe so masimnike ne chance ndithi kwabahlali nani ke but ke otherwise nani ke bahlali khani sinike nezeni opinion isicela ukuthi nicho kutheni dibantu sizulu nesixhosa ngathi ayike ligwele you know guys kubukela bhokobhoko siqhubukela igame guys kodwa ke khani sicela leni bahlali mani banene niyibona njani le ndaba kaSasha nathi ke
yayazi thina ke sisiphaka zinjalo senibonisa zinjalo Yep. into enkanene andiba nesixhosa ngosami English ibitheni hayi Jamakash J hayi afanele ngasibuyele game kodwa ke bahlala hayi masiye Jamakash Le game isimoshile. simoshile kodwa ke masiye efonini ngibani will play of the year yakho yiba honest deep apha kuwe kwigadi yakho who's your world player ngibani will play of the year kubani be on the spot if yiyo if ayiyo ayiyo Peter Steph to toy. which Yeah, once again. I know okay. I know what is what your oxen chair. Yeah, I know what your oxen did chair. you oxen chair Yeah. because you know Like inzima man, yes, this thing like it's Jamakash not J nikhe I straightforward man this thing. nabukela and ingxaki ne into esikuyo ngojamakash J and before siye kule game namhlanje into esikuyo at the current moment xa engekho ox kula forward line iyabonakala sinengxaki load shedding bayisekho iyabonakala load shedding ngithi nobonga ibonambi iyabonakala because Malcolm Max uyabuya nona ingenayo ihrobla akalenzi Yabona with oxen chair ne ku scrum. Oxen chair kuthi kulanduka nje bese sifuna penalty. ayibuzisi nje Ofuneka ngokulanduka ewe ngosiyazipushila landuka teams like kahle siyazipusha sifuna ama penalty. But oxen chair man engathi yenza easy lento kuyingathi if it's flawless. manje onantsiko nanando debiqala namhlanje ngafuna ibizo egama layo because ngoku TikTok guys yase block abamasingathithi ngabahlali ngamagama ibe weekend ndoda mandibeke out angikabuyele kodwa kuyi akhabe siya phambili basihlale ngihlala kule ndoda no uoxen imnika for a reason is that umuntu osemveni kwakhe in world rugby is 15 minutes behind Yeah, with him sure. and in SA rugby no one can match him at this stage. It's been proven this season. Yeah, nango. I feel like and it's about time but forward sange wona forward like as in front ranker front ranker funa sibanike strength guys neka bona front ranker la award I think Ox uzayithatha I feel like Ox but Peter Steph you cannot go past him. Yes, the thing is the reason I would like to think about the reason why ungathi ngo-Ox because u-Ox into yakhe iyavela phaba naso scrum like i-camera ihleli ku ungafana ukuthi uPeter Steph do sozibona into azenzayo sozumbone kwasebaleni sozumbona Peter Steph but inxaki ne but makukhutshwa izstats inxaki tackles ntoni Peter Steph to talk becomes a 3-time World Player of the Year. Yeah, Becomes a 2-time World Cup winner. We're not talking about the greatest Springbok. it's too much. We're talking about the greatest Springbok that has ever lived. Yeah. And the conversations is undoubted. You can awukwazi umdoubt awukwazi uthi no wiki phi. awukwazi Peter Steph to sekwa wiki nini. Hey play game of form kuyi. That's the thing with the Peter Steph Church. Let me show about if abona nje u-Oxen chair like yabona scrum like let me show by camera hlala kubo uyawina scrum qibajike abe ifumana i-tabs ku-shoulder zipla look uPeter Steph to toit makubana uthiwa nazi izstats uzobona ke i-meters i-tackles i-break line yonke zazinto Seke wa wiki nini. everything. My question is hey play game so phuma ngayo what to Steph to you be week. Soze. When was Peter Steph sekwa? Yeah, so that's why Nanzi ngxaki ngo. So that's why man ndicinga ba ingabwela nje kancinci kuPeter Steph. Not that ba it's a clear ba ntonto ba it's Peter Steph. No. Ngawo. But afana nka Messi no Ronaldo o 8 Ballon d'Or. Yeah. Ibona zinto into la Messi hlobo. unezinto Ballon d'Or ngambonanga. Into la hlobo. uMalcolm Max naye is part of ilanduka but if yakhumbula uqala season kubekho struggle shani. Unazi deep. Yes. Ikona game seke wathi no Malcolm Max ebe weak. I know. Yeah. But Peter Steph zange wanayo lo game. Kumbona uMalcolm Max ku-Rugby Championship beka post line outside about 4. Why weak in a percentage offside? No. This season yabo so. His head is off weak but Peter Steph asazi semgipitini no Ox asazi awubona shem hayi asazi ke bahlali. Andiyazi nina na kufuneka bavote bahlali sibone mabathini guys. Baneni play of the year if nolandela umbhoxo guys. Sheke ngenye game yokugqibela last game of the season. Yasafaka ulutsha pha. Into ezakwenzeka ngokuthina after last game of the season I think sabujula sazijukutsha siyojukutsha Jamakash J. Nasijukutsha guys siqala uDecember kuba ke sigoduka ke thina. Mina sidibana ke thina kuba sihlala endaweni eyi1 siyagoduka siyaphanga selwandle sobethwa umoya. Sika fondini ogame basinde ngoku kodwa ke. But ke nansi game sanophela igame yeSpringboks ne Ireland. Before siya apho Jamakash J. Mfana nje opinion yakho ba i-replacements zo-Oxen chair la forward line because ngoku into endiyibona Jamakash J ne is that saba nengxaki encinci apha ubonga imbonambi Oxen chair no Trevor Nyakane
azikabikho replacement zabo nanku nantsika lo mfana kule game thetha ngayo namhlanje lo ntwana Wilco lo esindwa intamo ngo yazi ngiyakuvuma ukhala ngala front yazi nakho ngikhala sayo lapha two at all engona sizakhulu no afanele uconvert as a penalty. That's the thing, we can't convert, otherwise lamajita ayawuzwina ezi scrums. Cinga ngoku akhona enye lanto ke i-scrum Ireland iswinile against us 0 City qha in fact besithi siscrumisha urefa khupha ingalo ngoku so akho mina andikaboni nix even the last ngoku bedlala neFrance ngoku bedlala sifaka boys akho nix andikakhali man kwezi boys afuna uxoka utsho nix I don't wanna lie to you into endiyibonayo into endiyithi mina abahlali ne is that unqwazi wama uqinile la front row makaqine sitsho ke kusekhona ke season kuba besithi 2026 then 2027 then that hayi sengxakini but okay masikhabe sibanike next season baza baqheleshe bangusasha othile usasha inguye yedwa ongenayo emidlalweni yabo no makaqine unqwazi because as boys andizikhumbula nabakayi 1 qha bifike yenze kodwa le as boys is winning scrums nansi ingxaki yamenye nesibini ndingaqalwa ngathi manje i-backline yethu ndive kahle bahlali ayifunctioni i-backline yethu ibhola iqhubha iJesse Creel ku-wings depending ngubani onqobo 10 no uzayisa uDamian uzayisa uSasha Damian efika kuJesse Creel ayifiki u14 uJesse Creel uze nezinye izinto uJesse Creel he has been kodwa my father was rich. My father was rich. No. I'm a trust fund baby. No. Because umsekelo akho special uJesse Creel ayenzileyo namhlanje ibingenokwenziwa ngulanduka ulandukela nwana Ethan Hooker. Ethan Hooker ngengcono gqithi. Was a high balls Ethan Hooker because Ethan Hooker uzocinga nwana i-red, i-fresh. In a pace, in a height, yakwazi uhlala emoyeni kaqa ngebhola. Imagine the combination yelanwana. If ungabona i-combination yelanwana plus no Kenan Mood, it's too much. Ubunomfaka uEsthazen kwa13. Jamaka Jay namhlanje. Esthazen beza ibreak la line. Buzabonakala uAndre Esthazen uyibambele la bhola kuDamian Dialindi wagqabhuza. uJesse Creel ugqabhuza ubona ba kunzima no roll ibhola ngoku ba athini ajika umzimba a place ibhola kahle fundamentals. You know what I'm saying? Uyaxwaya into enhle ngoku ayazi like going forward I don't think Saspina simbona under Esthazen got 13. Hayi Jamaica is impossible. No, got 12 you can see him. Got 12, yeah. Got 12 easy got 12 because as by says all a hybrid don't because uthi 12 ati 6 7 or 6. So I don't think Saspina simbona kwa landuka kwa 13 ngoku ulanduka because ithini 13 because ngoku kaloku Kenan Mood kaloku jonga cinga kaloku ba sinoqodlululo lelanduka le centers. Damian Williams can play that 13 as much as if first cent. Sasha like it needs players lokwazi uzifaka kula 13 ube uyofaka no Lukhanyo arm kunokuseko no Luka arm uyabo baninzi phakala lokwazi bafaka so andiboni naba uEsthazen makaphinde adlaliswe iposition engazohlala kuyo isikakhulu rather umhlalisa kula 12 yabona 12 because uyayazi ba uzawuhlala ekhona phana at least ba inxaki nedaba nje uDux you can't fault uDux. Udux is not faultable because Udux is doing his part. He is, ne? Ayikhuphe ibhola. Athi Jesse Creel. Do you see what I'm saying? uJesse Creel akanayo lanto ka13 efunekayo. Yeah. Xa ifana na la 4 and 5. Xa u4 enforcer, u5 la not call and it. Yeah. Xa u12 don't enforcer gain line gainer. Yeah. Then the next ball supposed to fiki ibhola ithini u12 fanele bene soft hands. U13 man sorry. Mele bene soft hands. Kwenze ibhola ifike to ku14 or 11. Yeah. Anokwazi udlala umgame 65-70 minutes. uJustin Colby kangafumane kwabhola. Come on bra. Kufuneka umani askipase. La skipase ngumani yenza amasibomo. Ingacosta la look la skipase. It's cost because everyone is saying ma see team etheni engakwaziyo usebenza the entire backline. Yabo into mandi Ireland couldn't fault them bayikhupha ibhola i-forwards yayikhupha ibhola quickly and it gives them forward momentum ku10 thina singakwazi yenza lanto especially ku backline sithi okay Damian neya crash uCheslin ufikile umuntu i-forward ifikile ne Jesse Creel okanye uDamian Dialindi
ayikhuphe ibhola. Remember khona uDamian Dialindi, ukhona uJesse Kriel, ukhona uCheslin Kolbe, ukhona uDamian Willemse. Come on Damian Willemse egamini namhlanje. Ngimgqibele first 10. Khange ngibonakala 2 second half. First 15 minutes ngigqibela Why? kwaLanduka ngigqibelela ixesha. Why? Yabona mina kuyo yonke la backline ngizafault umuntu oyi-1 kokoko la Jesse Kriel. Akakwazi umvula indlela movie xa ekhona. Ndibone ndiyabo izakhumbula ngoba ndithi ba ezreads kaKenan Moody because la read umzekelo befama yenze ngoJesse Kriel. Yes. Yabo so akasekho i-reads azikho, Pace ayikho. like intoni akakwazi ufaka abantwana egamini and ke ngokufuna umuntu one-hands la nifuna i-pace la 13 ufuna i-hands because yabona lukhanyo abantu abaninzi bama-lasteni lukhanyo is quick lukhanyo is une-hands unengqondo street smart yabo yabuye looks Kenan Moody yakwazi udlala la game Ethan Hooker I think uRastlamba samoyisekela the hands bamfaka ecabangeni otherwise apha yakhona yakwa-center needs players eziqala ngolo hlobo because yeah zonke umzekelo no-Jesse bonke bonke baninzi abantu so wazi yona sipheke ezintwana oLanduka nona Ethan Hooker iphile kahle phambi iphilile ayiyo le nditha nokwami iphilile nona i-ready Kenan Moody u-ready uyabo and Kenan Moody ndimfuna pha kula 13 ndifuna kula 13 la Kenan Moody because sinazi wings khona Edwin van der Merwe we can still play no Ethan Hooker is 12 kaloku Kenan is 14 kaloku Ethan ungamdla kuShark yakwazi umdlala naphi na uLanduka u12 13 but urank lo Chris Paul yini unguDialindi but Chris Paul Ethan Hooker because of the bulk and size. Yes, then but Kenan Moody is 13. Ingxake ngoku if samfaka sokuxinanisa ke ngoku phakla 12 that time kukhona Andre Stuyven phakla 12 kukhona Damian Willemse. Yabona Damian Willemse is 15 kaloku. Yeah, it's 15. Remember Damian Willemse is a World Cup winning 15 so you cannot kaloku jonga ne izaba khona games webhayi xa ufase buyile. Kaloku sesa game sensitsho Jamaka J. Remember lento lena I key to this thing. Ngu10 okwaziyo uthini uzawuthi funeka u10 athi 15 sondela. That's what I'm saying. But ima apha ungami ngapha but nifuneka uunderstand abethi ngeAfrikaans on zaphuma left blind side. Yeah. I'm saying angayibizi ngesilungu. Okay. Funeka u10 uzawukwazi. Yabo of which uSasha will grow into that 10 okanye uPerformani. Yeah. Remember Mani 2027 World Cup final Mani can start at 10. 100% with no issues 100%. That's what I'm saying. So sizofuneka la 10 ozawukwazi ufaka ba one imagination ezothi ndifuna ndinodemian Ngqizi Willemse ukwazi ubetha Ngqizi kunika gain line ndino 14 Cheslin Kolbe yabo cha o13 bamfuneka badlale move Tony Ball Yeah. See what I'm saying funeka I player u10 wethu akwazi urecognize ba ndoni esemveni kwami. True that. Yabona ngoku bedlala la rugby yakudala dlala uBismarck namhlanje. True ne yakhumbula ngosibethi New Zealand yakhumbula futhi Damian Willemse beqale phi imamkhumula kwaqale phi ematchini Waqala kwa 12 exactly ofika to 15 and ngoku ucinga ke ngoku ba xa ku efasi ke ngoku kweza high yezanuke ephilile ke ngoku zawukhamana phaka lokujama kaSJ la triangle la 12 la 10 12 15 la triangle le sibale nje la triangle yeah kuninzi kwenzekayo fa kuninzi jama kaSJ ezakwenzeka phayana ininzi shit ezakwenzeka phayana so mina ndizithatha mina ku Springboks kwi backline inobazi i2 qha players in the position yayo senguDugs no Cheslin players endinothi ba yabona ke ngoku no ku backline ku backline endinothi bazi no Ketley so because into mandi ne if urazi ucaphuke too much ngamnika uDamian la 10 angakhabi mnika first reserve 10 oh yes iyakwazi umdlala kaloku yeah kodwa la Ngqizi amdinga ngla 10 because better first receiver better inside out angene u12 segamini if white sezifikile bethu Ngqizi kubanga sisho yeah asikisi le point ngakasuku ngibanga ibrother ka Bowden that's Boden Barrett uJody ngokuleke edlala u12 Landuka enikwe la ball yangathi bona idimon xa bona Damian athi nje uyaba 5 meters 6 meters uDamian welile yabo this game khangayibambe Paul Damian Willemse first mistake khangayibambe Paul Cheslin Kolbe second mistake uKenan Moody had to do extra work chasing high balls that's why ifumene iball but khangafumane front football ba okay City iza kuyi move yabo and if you look at the game first half
Scrums zimillion engayaziyo Ras bayenzela ntoni. That's where they put it up. Otherwise you should have a record score. Clean. Yabo. Clean. I don't know about Jimmy. I think Uras but Jimmy forward zakhe. These unknowns, Opo Fenta, Hropla, is at the level where they want them to him. Uras, it was a training match for him. I feel like that was a training match. Yeah. For the forwards, not the back line, because Tony Paul was not playing. Yeah. You cannot have 4 scrums in succession. If the game is that serious. Yeah. In the World Cup, you can never have 4 scrums. You can never scrum for 4 scrums in a row. You can never. Otherwise, it's a scrum. Then after that, it's a maul. You fail in the maul, one or the other. Yeah. You see what I'm saying? Yeah. But the amount of penalties we had, it means Uras was experimenting. He was playing with those guys. Yes, he needs those scrums. So, we're back. Click now. Yele back line. Kundaba yam Damian Williams. Damian Williams number 1 with high ball. Even a comment you show high ball like akakabikho. I don't know man with high ball. It's not the type. Yes, yabo. And then you go from a full back. La ngizwa wakhe simboni lo ukilana because the moment I feel like Damian Williams as long as njengoba eguga ebamdala Jamaica State. Still young though. No, it's 20. Okay, it's above 25 now. Yeah, it's above 25. I feel like I should namenza mbeka kwa 10 and kwa 12. 12. Yabo? 12. Because we've got too many injuries at 15. You can play the 15. Remember, he's a World Cup winning 15. Yeah, 15 true. So you can't go beyond that. But ngamnika la 10 for a couple of minutes. But there's money lipok, so what's the use? Awukwazi, yabo, awukwazi. So razomnika 12. Yabo? But substitutions ziphelele benchini xa ungenwayo. So it's how you pick the team. Uright phakula 15. Mhlawumbe uzokhula njalo. Yabo? Because I'm gonna put my head on the line. I'm on the line. Damian Williams is an out and out 12. 100%. In any team. 100%. I'm saying any team in the world, All Blacks, Australia, is an out and out 12. Ingasikubona Damian Williams Thomas. Yes. 12. 12. Now with Springboks, profika remember that 12. 12. Uba yenye animal. You. But ke ungayazi mhlawumbe uRas zi-tactics Oras kaloku zi-geniuses. Mhlawumbe uRas bacinge bayafihla kaloku. Unyakuvuthelwa. Jamaica J. Singakhuphiswa ngemfihlelo. Kulunyakuvuthelwa pha. Yeah, singakhuphiswa ngemfihlelo. Kulunyakuvuthelwa kufanele le season ulahlekiswe. But Jamaica J with uRas and this is what we need to always be careful of as analyzers and those and how we look forward. uRas uyafihla. Njengoba uRas busy namhlanje ngilento ibisenzeka namhlanje ikhona into ebiboniswa. Zikhona izinto ebezithestwa esingaziboniyo thina. Niva nthini? Zikhona ezinye players for Ireland ezibonisile iBireland sengxakini. Yasen? Bana mfana wecoach wakhona uxakane nento. Fuck unknowns. Bande akhe ba celebrate nazo. Yeah, celebrate. Okay, it's fine. I say okay, it's fine. Then in the end the guy. Njengoba it's like la knowledge ithathiwe namhlanje kudityanisa like thatha la knowledge idityanisa then uzawufika uhlala phansi kuthiwa Monday bandi akuna 35 usinike how many meters a game in ubani George van der Fly wenzeke 1 2 3 4 and 5 omnye uganga shoulder ebona we they are so good in analyzing because that's what matters at the end of the day funeka uanalyze umdlalo minute by minute. Yep. We play ethile ikwazi ukunika ntoni if what's Ireland zonika ntoni namhlanje. Umzekelo kwi-Springboks akukho lo mtshito lo wase England or Ireland. Felix Jones is Ireland. Irish. So lo mtshito ngokwazi umtshito ukwazi uanalyzer. Yabona umzekelo nitithayo ngoba ubani umithaza Ewe. La mtshito wazi ne-shoulder ye-player a-weak ba if uza kwalicala akwazi ukuteklisha uvulanduka. So Peter Sefton xa be-attack line aba-attack nje kuba attack on a specific shoulder. I feel like it's just attacking. No, uyayazi mtshito Felix hleli nabo phansi athi jonga lona ku-left shoulder ufile yabo gain line uyifumana phayana yabo not that ba uzowuqhawula but chances are i-gain line uzayifumana yabo. Hence i-Springboks player ufike ziyakwazi ulanuka qhaza ijike phambi kwe-try line umzekelo kulele game yabo. So analysis yakhona inhle igqibile great. Ireland namhlanje siyenzeka zii-boys as high school. Ngesinxibele like close to 40 points, 45 points namhlanje. 100 clean. Bese serious. Clean. 100%. Nxibele 100 points. Because
ibingathi ngayiziboys ase high school kobhandi akhe baselebrating ezingekhoyo yellow cards celebrate umoya yellow cards I think there are about 4 yellow cards if I'm not mistaken red card a lot so 5 yonke le iphumile baleni because lamanje awaqhelanga udishana situations ezinje badala some of them ininzi jama kaSJ yabo iSpringboks abezipholile zabezikham azadlala games idlalayo so as much as nokuthi iSpringboks bicapkisa kuyacapkisa ke lento but ibuyela bhekela ubuyithetha ba iSpringboks ikhonyela nebisenziwe sitha sitest as forward players ikhona into bitest hayi because that ibhola ibingaphaka even ngumane lebhoka bese khona ebaleni ibhola bingaphaka khange bayiphaka kakhulu khange banyuse level ba la tempo yabo badla ngoliqingabo second half so kuningi mana kwenzekayo kuninzi and isazavela into ulanduka oDamian Williams basabanqiba abantu ufuna like ba kuthiwa umyekile no oFast basezawubuya inikwe kuningi yamthi waphelela ukuthi ngu-Fast yamazi wena xa it was by Nike athlete Mrs Nike he's Nike so it's Nike athlete Fast yaphelela uPrice yakunika igama pha ngu-Fast umhlemo yeni hayi philile you were flight le ya flyer you flight I know not SA fly fighter jet la ntwana befame ukuthi G20 ama JC pha kuyimenye ngathi yaqoqumbela siyaqumbela ngoku into esisheke nayo ngoku abona iSpringboks I think iSpringboks is next week dlala Ireland ne no Wales the Wales man sorry sidlala Wales I think sigqibile season no abadlali Wales awuthi manje kumele nayila kule next weekend kuba kasivale season nathi kumele nje sivale ngenze xa siqumbela sivale noba liqule elithile no ntoni asichiseni hanye my obviously hayi sibe game ngoku okay hey usamfala ku kumele sichise nansi masichiseni yaba sivale iSpringboks ba sisamathambo eziteams ezibethileyo no it's been an incredible season we've only lost twice to Australia, New Zealand qha. The entire season. Lapho zigame efama siziwinile eziya. Zigames zamaxhego. Zigame efama siziwinile. Zigames zamaxhego. Zigame ngamaxhego. Ngiyakhumbula. Lapho Rasa piye khona amaxhego Pollard. Obani Jesse, hayi meke Jesse friends forwards. Bongi Mbonambi, bonke abadala. Marco van Staden. Hey Marco van Staden uwiki jama kaSJ. Marco Eskom yini madoda. Umanzi wasebeze kahle I don't know what happened umanzi and ufuna ucinga kwala games sasingenayo no Vise umanzi siye wayinxibu 8 game not that bad play balonile but ibikhona nje bisenzeka phaka kwe forwards man obone Mbonambi bephosa line out uba ayicacanga kule season sekuza cala next season xa bephinde bebuya lesemhla ngobuyi so far igame still uzabonakala ngobumanzi nyana yabona nanku nansika manje Copa Strike dino namhlanje nanku Copa Strike dino namhlanje unento efamship ungamazi yabona uyayibhutyuza manje i-family is another word uyayibhutyuza jama kaSJ iplayer ko serious ge life yayo this season because kuko Cameron Hanekom kuko Elrich Loba buya kuko Ben Jason Dixon abalambi abantwana ba ready kuko Evan Bruce kuko kuninzi ufuna World Cup kuko Vincent Chituka like kuninzi kodwa shembe bekwaphangela shembe nami ngingamrethi uVincent Chituka but uVincent Chituka kambukela igame Vincent Chituka uza kunika lento uyifuna egamini uza kunika I promise you Vincent Chituka Jordan Hendricks besitsho lona Jordan Hendricks ngodla class kumele ukhumbula uPavel uJeje nizensitele lana indawo leSpringbok yabeziwela leSpringbok ngokusheke phanje pam lakhe thathi la indawo lebhokobhoko la wathi hayi aluma phiphelile wathi hayi T-Rex phimbela mfowethu so man lena ngisho ba iplay engayaziyo ngokuba ifuna ntoni uyasike features za next year hayi next year siyakhamba la jama kaSJ yazi jama kaSJ ne if besicinga kulonyaka iSpringboks like ziphezulu kulonyaka zayo zaphinde yafuneka zenze better yabo and onyaka zayo ichintshile i-fixtures kaloku ngoku inyanga zayizipheka sophula kusaqala amanzi abandayo oqala xa ingena la inyama ugalela iketile lokuqala amanzi awabili jama kaSJ ayabanda hayi ayabanda
no ayabila awabandi suka eketileni kufika noni Ireland no kufika iScotland or something kufika 3 games top teams it's a slow start set soloko sibanaso asizolunga funeka abantwana funeka abantwana I'm a fan of what you just said Eric Low lentwana uCameron Nkom Evan Ross funeka bekhona abantwana clean because because ufake nendwana ezincinci eziforward zincinci enozifakela izintwana zintshazi under 20 ufaka under 20 wa 2 years ago yabona lana ufaka captain under 20 2 years ago ufaka captain under 20 ngo funeka ufaka abantwana bebekhona yazi lento yabantwana ibi evident ngoku besidlaleni All Blacks second game kwafaka ulutsha endafumani I think ngibalisele last time kungene text lithi chance babukelana imatch because enyona zisebenza ngepace netiming ininzi enzeka phakathi Tony Ball senze phathela ningamandla phakathi Tony Ball itiming nepace yabo nestamina ke phayana enyona zibaleka imatch yonke khele umuntu uphuma ngalo fresh kodwa beqala igame uphuma khele umuntu ngalo fresh la nani kwazi umncinci xa ngaphela udlala so Jesse Kriel babomvu ngoku andiva mna Jamachi hayi mna xela ngoku mna asizowina Cup ngoku coach Cyril baleka 30 Villeroux hayi kaseko nobakho lo yasimbala nomba bendinga nje 100 lo ipromise yethu was to win 100 akagqila 100 lo bake Villeroux ufikile hayi clip yakhe akagqila azaba na 101 iphelile iclip uyivalile that's it akho 5 xa ngafika ifike ayifostela yabo but otherwise Jamakas J ihlobe siyibona ngalo ayishem kudala ingxaki iJamakas J sikule season siqala ngoJuly sikuNovember ngo nakulonyakuzayo ke bahlala nabalandeli nabaxhasa balenqobo seyibiza bangungqizi nisikhangela lonyakuzayo because sabesilapha sabesibuilda ke ngoku sipheka nyani ngosiphaka imbiza if ufuna ubona bakuphakwa ntoni uzosibona apha kungqizi usikhangele Jamakas J andiyazi manje uthini wena xa uvala masigalele nge-celebrities Bloombox masigalele ibhizinisi ezinto apha bahlala siyabulela mani ngosupport nenxaso zenu ngicela ningayeki mani uqhubekeke simphakele umbhoxo singale sithi singuphaka siphaka xa sinike izindaba zombhoxo nibe nathi na next year because in the season next year and into ngoku le builder la ungenzi lonto ngathi sivala umbhoxo kaya sikavali kaloku remember sisayi-URC xa sisuka apha kaloku sejo kwi-international international so kaloku next week sekhona iWales man lo ayongihamba khaya lo andinanomntu oyibukela le yayigame hayi sayibona uba sithini kodwa ke Jamakas J ndizothi ke guys ningasijongi kuTikTok nisibone ngathi siphelele apha khanisijonge kuYouTube because ishow yethu epheleleyo iba kuYouTube every Thursday sinika ungxisi Shindo Dimini ne-yogurt ziyaphuma sayibona ngoko ke leyo kodwa guys jonge kuYouTube supporteni kuYouTube guys link ngizayibeka apha down below khangela apha Weekend Guy ungxizi Petro Price kubi nosazi nosibona noba kulonyaka noba kulozayo nizosazi Jamakas J masivale Camagu besikhona sibonile nangona ngatshati mntu simkile Camagu Camagushi